Jotono phungka hamo ketal video eba video chikon tiaw no jotono lam sugo tamba hinke agiwo ang amsuk YouTuber khai haimani agiwo nango watch hour 4000 tai subscriber nango 1k tabuk ni simi eba tabuk je YouTuber khai tongnai mu chungnai rok khaina hinke norok tabuk ni simi hinke subscriber 5000 watch hour 3000 ingkhaino nung tai kuno wana liya nini YouTube ni nung je kuno khaiman kha ang muni bagise tini nong biskango o video no matubuo tai norong no je tabuk subscriber eba 1k kaya phono tabuk wnggo 500 ka khaino tabuk nin bagai kaham ngai eba agi ingkai watch hour rok 4000 nango tabuk 3000 kanya I like it eba joto YouTube ni nung je wansuk tongmani joto no mannai ingkai angmano sanamu sungo je ketalong no non bagai kothoma kaham tujak ingke monno ang tisa sanamu sungo 500 subscriber watch hour 3000 ka khaino tai kuno kok sana kadikha nung nin bagai tam nung khaina tongsini ni tabo Google AdSense rok jotono khlaiman kha abor simingke ingke amon bagai no jani kok thaino norok khanai to khain norok subscriber ingkha 500 tai watch hour 3000 amsuk ka khaino tai kuno kok sana kadikha ang bagai sitinang nong biskango ma phasio ingka tin bagam sungo man di samal finai next video do na nai tongni bye bye mal finai